Karbi floor dance, lun lapen chengpi kethip Karbi traditional drumming ajaimek ni throksi apharman kepaman pon. Rat thurpak si methang rong atovar kacheselam. MAC Gautam Terangpi methang a-constituency arlo along kachingthur asai amo keklem ponji aphan kachihumri dam. AIKSU lapen Nirmal Kumar Tea Estate Union atum pen longle mafia Abdul Kayam Talukdar aputhak sodak pen Lahorijan along kachesong. Karbi floor dance, lun lapen chengpi kethip Karbi traditional drumming ajaimek ni throksi apharman kepaman pon. Lakha ingkoi Singhason constituency ahavar Longle Indoor Hall along Phaikuni niphai ingkoi ra throksi pen pangcheng ponsi ni throksi apharman aphan Karbi traditional drumming mate chengpi kethip pangcheng ponlo. Pini pen nini kechok along kacharli atum bang phokep sose aphai dolo. Laso along seke kebi pon lake Haberam Ingti, Rengsika Katharpi, Mirnim Terangpi atum pensi seke bi ponlo. Bangso along sai kacherapdun atum Hewali Teronpi, Lokhimai Ingtipi, Kakrung Ingtipi, Amar Hanse, Jameson Teron atum pensi cherapdunlo. Kecharlidun atum aphan kecheng pen kejut along dorde phophe anta local MAC Amar Sing Tisso lapen KAAC Secretary Nirola Phangchopi pensi padordunpo pusi hadak arat atum pen nangpachinidun. Tangte Haberam Ingti penle lamthe arjuponnang. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News Diphu. Nelimen Haberam Ingti, lapen neli along nelitum klemrappet lapu Rengsika Katharpi lapen Kumni Terangpi do. Pini pen nini an plengtanglo ho, ladak Singhason havar along Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department atum katirpi ponsi la Karbi atum alun barim lapen kan barim cheng lapuson kebi rangrang theklongsi la kedotang anta ansose kepachingthur ponji aphan pura ladak seke mate workshop bi ponlo ho. Lasi nelitum aphan abangke council pen nangtoidunlo instructor lason instructor hisap hedi kethan abang aphan. Nelitum bang kethom aphan nangtoidunlo, pini an nini an kechoklo. Lasi la-an ke chicken kan. Nanglimen chepachini tha lapen nangli konat pensi kevang iklo? Nelimen Haberam Ingti, neli Diphu pen. Lapen neli along do nelitum thanrappet Rengsika Katharpi inutlo, lata instructor lo, dak kethan abanglo, apu lapen Mirnim Terangpi ta ladak instructor lo kethan abanglo. Te nanglitum labangso a-train kepi pon ke ni ko-an apharman lo kedeng ik ke? Labangso a-train ni throksi aphansi sik dang ponlo. Ni throksi. Anke ladak ke only la cheng kethip chot ma mate akaprek akaprek ta dolo? Sonthom aphansi ladak ke workshop mate seke kepi ponlo. Cheng kethip lapen lun barim lapen kekan barim. Sonthom aphansi sik ponlo. Tangte pini labangso a-train along kacharli along, kacharli atum bang ko-an dolo? Non amat ke phokep abat pleng-etlo. Phokep leji dokdok asonlo. Non amat ladak pinso aleso pen kacharli la-an dolo. Tangte laso a-training kepi pon ke lake Singhason angkang aphan chot ma mate only Longnit aphan chotlo? Lake Singhason angkang aphanlo lapen mane charliji ninghang do kete kaprek kaprek pen ta vangme he. Sitame jasemet ke Singhason angkang atum aphansi panong pilo. Labangso jitu laso train kepi pon nanglitum akemang mate jitu non Karbi Youth Festival ningkan phokep sitame nangli dokdoklo, labangso along pini kachepatedunji lapu aphan ma mate ma jongjong mane Karbi sitame labangso cheng kethe pen chenglok angton lahai kethek nangji pu aphan tong labangso kebi pon. Kalanglo. Non kevangji sitame chepatedunpo ladak Singhason havar atum pen ta lapente akenangsot nei ke lahelo, mane mo aphi sitame kevirvedet. Non ilitum along 50-60% pene abarim ahormu ke virlaplo. La-anta kasap sovet kedolang aphan sitame kekhangdunji aphansi, mane non labangso seke ke along along council atum bidamlo, workshop bidamlo, kethan seke aphan bidamlo. Mo office ta virvedetji aphansi, Karbi ajakong jubat virvedetji aphansi kebipon. Laso a-training esek la osomar kacharli osomar atum aphan lapen nanglitum aphan kecho kejun kedorde kephophe kopine komatne pen kerap lapuson kepajirdun abang do-ik ma? Oh, lapuson EM sir si menang ke nangkerapdun pusi arjulong tame labang ke kadokave ke nelitum chinidun o-e, la kecho kejun abang ke he council pen si bang committee do, halatumsi cheparideng, lake nelitum kethan abang chot. Kethan chot. Lasi nelitum abang ke la-an halahai abang ke lapu-an chinidun pekpek. Pini pensi kechenglang, atumi pen lo, seta atumi pen ke lapu chingki chethan masi kelun kekan abang pini pensi chenglang. Seta nimso birong nangthanlo, lapen non chingki sitame pu master atum nangthanlo, lapen non arni kangsam apor chingki thip si nelitum nangthanpon. Ne dak nanglitum non kacharli atum bang ko-an bak aphai doji ne bang nangli? Throkkep plengpon non pini. Vangbomlang anta penap pen kevangji atum ta dolang, kisuman la klimsomar atum ke charlibom atum ta dokok mati di. Apotsi kisuman ta arni kangsam nangcharlidun atum ta do. Non amat ke bang throkkep plengpo kaikai la-ansi dolang. Non nanglitum ke asap nangli arta do muchot pulo, ta arta ave pinpin atum do atum sitame do mal ga? Do, arta ave pinpin atum ta do. Sitame nelitum aphan ason lapuson R&D culture department atum sita ba EM sir baideo atum sita nelitum aphan nangkirungpon apot nelitum ning charongpik lapen nelitum theklote ako klimsomar nelitum pen akikom atum aphan sitame nelitum japon si thekpo. Nelitum kedamtang an lapuson kacharli long lapuson si theklonglelang. Kimi atum aphan nanglitum charli rapet hiya nangbong kopisi nanglitum pupo? Ne Singhason along arat ove kimi atum aphan. Non nanglitum ke nangcharlidunlo tema. Sitame kecharlidun te le atum ta dolang, methek methang Karbi ajutang amokha, penang ke mene aning kehanghe atum do. Sitame halahai atum aphan nanglitum pen pipo? Aning rongponpo, nelitum thek nangji methang traditional kelun kekan lake nelitum virvedet nangji, ove kimi aphan sitame nelitum thanponpo pusi nelitum labangso kecharlidun kechengdun-iklo nelitum. Chorolo. Lo lake Florida lo, lake Trang lo, lake Trang lo, la kedo-an ta lake thongdet pensi la ijir ke choklo. Lake thik ajir ati oke la bungelo ho. Trong. Rat thurpak si methang rong atovar kacheselam. Pini number 21 Borjan MAC constituency keparlo Longvirik Rongpi lapen Sam Teron arong arat methang kedam kevang kasiksak thektik ajoksi sai jokje methang akhei adat chirung pensi JCB pen tovar selampo. Lasonsi alanglitum pen kethanpon ateng ke ASDC Council kachari ahut selamchot pen ke pini arni anta bangso atovar aphan sorkar pen thangnat akerap ave pusi ningjepon. Bangso arong arta ningkan 101 sose lo. Bonta govt pen akerap kelongdun kedure thektik pusi alanglitum pen pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun. News Desk Report, Time News Diphu. Neke nelitum keduk kesung ko-an lone. Lasi pu alangli Rongpi asangho akehai agaonbura amatlo alangli. Nelitum Sam Teron pen Langbrik Rongpi arong aphan Longki Timung EM kedo ahut alangli ke nangchiruset haladak nelitum agaonbura hem along amatlo. Lasi alangli abang pulo, tovar ke neli ke non EM ke neli ke, pilo pudamji ke PW in charge lo alangli abang EM. Amatsi alangli abang ke pulo Congress kedo ahut de, halaso ahut. Alangli abang pulo neli la Sam Teron arong pen Langbrik Rongpi arong ke la LP school along an ke nelitum poka ali nangpipo pulo he alangli abang. Bonseta pini arni alangli ta klem thekthe. Lapen Ramsing Tokbi seta nelitum local MAC lo, alangli ta klemkle. Laso footpath ali tame nelitum aphan, Chomang Kro abang, ala, Borjan Gatlo kerong pusi pu. De, halaso ahut pen. Bonseta Chomang Kro abang ke nelitum aphan footpath ali nangpilo. Ako sorkar kaprek atum din thulo. Alo kerong pu amat ekdom Chomang Kro abang ke utpat lo, non ke. Police deroka pipilo ne utpat laplo pusi nangpu. Sitame alangli keklem, sigun punoi, theso punoi, narikol punoi, ron tekanglo. Kove haihai tame ron si non athe chulik longbomlo. Lasi. Lason athak lisu ta ronlo. Lasi monit atum aphan kerap pote lason nangji, lasi non a-EM nangkemanthu alangli, akehai Surjo Rongphar, alangli ta nelitum aphan lasonsi, Borjan alongri nelitum Sam Teron arong pen Mumchom arong, Langbrik Rongpi, Miji Kro, la nelitum rong phli aphan ke nangkelang masi ave, sorkar asin ajat ave. Chomang Kro si nelitum aphan ring ihumvet ta irong rong pen neli kipi do. Labang non puta alangphan tene un-e. Te non nangpibom aring pen nanglitum longdun-e ma? Nangdunde. Longdunde lang de. Oho. Lasi nelitum aphan ta sorkar angthek non hemso abang mate nanglelo de. Akhai nanglitum aphan tame nangthan nangkok, hemso abang ke pikre asonsi manlo non. Adontin kalilang. Tangte barpi barso kachiti hem ta longdun-iklo ma? Long-iklo. Nonsi kelong lang he. Adontin labangso tovar keselai aphan nanglitum idon pen tangka ko-an lo chirung? Non nelitum ke idon pen 350, 50 kachirung. Ajak keding ke ko-an lo? Ajak keding mane nelitum ke laso dak ansi kilometer 1 ansi chi-or chot lo he. Thekthedetlo. Non amat ke. Non amat chot lo. Amat nelitum ta tangka poisa ave, keduk arat saide, amatsi anvet sitame klem na. Keso ke-un-e, jirlo phirlo, kachepon kachevanji aphan pusi nelitum la-an abang ke chiklem bor-i bor-alo. Ne pamo kasiksak do tai mene. Mane, ajo angbong keso ke-un-e, ilitum chiphu-ekthe, so ajoine amatsi nelitum gari motor le do ta bang aphan le chohang ta amuk Sam Teron arong lapen Langbrik Rongpi arong ke tovar heno apot nangdunde. Jo, nelitum la-an an akesung. Ningkan an nanglitum labangso arong chibut chetang ya? Nelitum 100 years above. 100 years above lo nelitum. So arong. La rong ni angbong ta nelitum la-an lo. Sitame abat do tahai. Nelitum ta an pun thekthe. Nelitum non ove kimi atum ta chini unde. Sita kove bithi pura pudam tame tharve jangphong le puta 8 golai, 9 golai an ansi atharve jangphong kethe pu de penang apor do pu bosar do. Jo. Lasi non pini arni tame alangli kachinghon nai nelitum a non EM Surjo Rongphar hai nelitum aphan nanglang ponji ma pusi non sitame nangtum aphan ta an kangting siring angbong ta nelitum nanghanglo, choro parlo, nanglitum aphan lasi kurvangthu. Nangparapji aphan nanglitum le, media hoi pen sitame nanglitum paklang ponnoi, nelitum kaningje alam lam si kangton ilo. Bor-i pon nangpo pulo he. MAC Kadom Terangpi methang a-constituency arlo along kachingthur asai amo keklem ponji aphan kachihumri dam. Lasonsi lakhai 22 Sarupathar MAC constituency keparlo angkang jasemet inglong arlo kedo atok anu kedo arat atum along an Balipathar pen kehelo kilometer 10 sose New Season Tokolangso arong an MAC Kadom Terangpi kachingthur asai amo kedo kave aputhak Tokolangso ahavar arat atum kachingki kachethan dam padopon. News Desk Report, Time News Diphu. এনেকুৱা মাৰিলে ভাল। Phaikuni niphai 28 arni adap porphai 11 ra chitim apor malom pen Lahorijan All India Karbi Student Union lapen Nilma Kumar Tea Estate Lahorijan Tea Union atum pen erset krungset pen longle mafias abangphu Abdul Kayam Talukdar Gaonbura Dimapur New Market amonit si sa bagan alongle kacherai sonsi angtan pen kevang amonit atum aphan longle NOC kepitha pen chenglok non kedobom atum aphan ta kether kehap kabor-i. Lasi prapjin pen longle mafia Abdul Kayam Talukdar arisangho Harmux Ali, Rafikur Ali, Habe Ali atum aphan nep ingnangsi aron ateng pen ingsai nangji puta All India Karbi Student Union lapen Nilma Kumar Tea Estate Lahorijan Bagan Union atum pen sodak pen kachesongpon. AIKSU maiphu Easterson Tisso, chunbang Mensing Teron, Lahorijan Tea Bagan Union maiphu Dominic Tido, bagan along klembang atum an chesongpon. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council Lands and Revenue atum lapen authority atum ingsaivek nangji pusi kehang padopon. News Desk Report, Time News Diphu. আমি অহাৰ মূল কাৰণটো হৈছে আমাৰ ইয়াত কিবা কায়ুম তালুকদাৰ বুলি এজন মানুহ আছে, আমিতো চিনি নাপাওঁ, এনে মানুহৰ মুখৰ পৰা শুনিছোঁ। তাই আমাৰ ইয়াত মাটি দখল কৰি চাহ গছ কাটি কাটি নিজৰ ফালে ঘৰ বনাই আছে। আমিতো বাগানৰ মানুহ, আজি আমাৰ বাগান নাথাকিলে আমি কেনেকা জীয়াই থাকিম? তো আমাৰ বাগানটো থাকিব লাগিব। এনেকা যদি কাটি কাটি গোটেই ঘৰ যদি বনাই শেষ কৰে, আমি ক'ত যাম? এইটো কাৰণে আমি বিচাৰোঁ আমাৰ ইয়াৰ পৰা এইকেইটা মানুহ ইয়াৰ পৰা আঁতৰি যাব লাগে। কিমান বিঘা নিচিনা মাটি দখল কৰিছে? এতিয়াতো ক'ব নোৱাৰোঁ কিমান বিঘা হৈছে, কিন্তু তাই কোৱা মতে 200 ফিট বোলে তাৰ নামত আছে। এতিয়া কেনেকা NOC পালে, কোনে দিলে? আমাৰ মালিকে NOC নিদিলে তো তাক কোনে দিব NOC? কোনোবা জড়িত আছে নেকি তাৰ লগত? হ'ব পাৰে, সেইটো ইমান ভালকে গম নাপাওঁ।